Так, просто бези сардан. Сардан, такой персонаж, знаешь? И порой надо просто. Ой, рада не дивас. Короче, сардан бези. Так, у диска, но сара пойди, только нарез. Маска там примерно на ноль примерно, да? Пойди, Сара. Так, на кузла на троюсь. На сарский мяхуй, какой-то посарный стик. Я на сару воду, сара, пойди. Ну, Сара, Сара я. Так, такая асна. Асна, но сарма. Я сара был. Так, тапочки вам. И будет диска. Мощно, не наружу настрой, только калиция настройка. Так, транспорт пизде. Ну, пойди, Сара, жатама. Ладно, Сара, кислота, хейт уже. Так, Сара, нахта, не жох, слушал, обстремс. Амфибиан хуйлар, так, рюкзак пизде. Сара, мандай рюкзак пар. Мандай с рюкзак пар, так, кто там даже. Пассажир. Так, Сара, МК Ноямс, АК на Сара Уямс, так, Куатауэ. На Сара Уямс, на Сара. Краза Сара, СК Сартур. Ну, Сара, жатама, там же ответил. Но Сара, здесь ВДД скин жох, так. Х8 обстремс, на Сара, ебой. Так, Антон, смотрите, обстремс, на. Ну, Сару, пойди. Я ну сар цвет бар. Так, но сар мис пизде попал кулинди, но сар. Я бы сар затков, идем пойди, я даже им сар сар. Но сар мис, ну пойдем джогару жоба. Так, он пизде сар, травай кулинди везде. Сар жо, а жо, ну сар, ну я ну сар. Так, спас там везде. Но сар, так, не чисто жопа за по-любому. Так, кавай на обстоим, скорее сар тур, варит обстоим. Так, ближний бой дан сар сковор кавай на взе. Рох, граната сар тур, остенка сар тур. Ебой, дай ему огорочу. Чахрегано, не гидикен. Эля, устроитр, походу. Еее, боя. Базаржок. Вроде Сара, да? Да, мощно. Чё там, киттык па? Или тохта. Всё, ну короче. Ай, бы, ой, намандар. Короче, достар, давайте каналға тіркеліндер. Сиситайдын на каналына тіркеліндер. Описанияда тұр. Ал біз бастаймыз, ехалар. Бош. Кече. Анау, суды көріп тұрсың ба? Я. Осы суға сені батырып, тұншықтырып өлтіріп сау арманыңды. Короче, достар, біз деген новый обновленный Бермуда картасы. Сисястай деген жоқ. Сиситай против Сисястая. Курик мықты. Короче, давай конкретно по факту. Не мой уровень, да. Короче, достар. Біз қазір чисто сар түстермен топ айналатын боламыз. Нақта екі мешок келатыр, басынан шық кетейін бе? Бүгіндіру. Мирас бой тұшқақ. Охо, приколист өз. Еще сар үйді лутат ету керексің десең. Ойнайды. Шутка. Не чу лише? Ты точно бүкіл оружияларын дауыстырдың ба сары ғып? Короче, я. Сары прикол айту керек қой, короче. Приколист өз. Короче, достар, қазір біз деген жесткий топ айналатын боламыз. Либо алмайтын боламыз, короче. Көреміз кез. Мен топыр обеспечен. Бір аруж жоқ қой, жан. Үйтіп айтпа маған. Қалай жан деп па? Я радыны құтыртпа. Сөйсе рада. Айтсаң болды. Сол үшін братиямыз қой біз. Конкретно. Братца брата қой екеміз арамызды. Иә. Сиситайдың маған деген сезімі жоқ. Иә. Кім айтты оны деп қой. Бергеш. Антосын дұрт. Мен айрым жүрмін ақты. Сене сылайым ба? Қайда? Кім? Чотам? Сен ауыр досың. Ой, зін ауыр. Не жүр досың де берем? Ой, бай, шош бөттім ғой. Йо-ма. Анжыру. Байсет тұр ғой. Суши пицца жегірлер. Так, менде не бар ғой, да? Қаш, ұрады, қаш. Короче, бір, екі, үш. Ай, бі, не деген аттяшка, достар. Перелет болдыр ба, кішкене сәл. Брат, короче. Мен қорқақпын. Сен шықақсын. Ой, біле ма? Ой, біле! Өзіңге салыстырма мені? Сөйсе, брат, айтсаң болды. Сен чөті бала құтырып баратсың бақын. Кеттіге, жүрі. Біз рашқа ойын адам біз кеттік. Ой, баш! Сен атты манан. Иә. Екі вектор надо. Қамашқа. Минус па?
А, тұрған қарандыр. Ультрамай қалан ба деп көтіндірілдік бітті. Көмектесіңш? Братан де? Братан, папратски көмектеші, родной. Менде сары, машинам сары ғой көрдің ба? Жоқ, болды қатыдан шығар. Ебо, ультрвайн деген сол сен. Жырадылар, давайте каналға тіркеліп лайк бастар. Сиситай деген бізде канал ашты, достар, сенесіздер ма? Канал ашты, контент жасайым дейді. Ана қызыма проект деген видеоларың үшін өшімді алам дейді, короче. Бірген сен, сүйтіп айтты ол бейді мен конкретно. Короче, былай ғой. Мирас бойды осып кету керек біз ол, короче. Короче, мен озайын деп отыр ғой, достар. Сол үшін, ссылка в описании Сиситайдың каналына өтіп кетіп, там, ертен видео шығарам дейді, короче, сол видеосын көріп, там, мына видео бірінші шықса, онда видеосын күтесіздер. Короче, ссылка описанияда, короче, каналына тіркеліп кетіңдер. Ой, бұл екеуміз түшкер. Ладно. Қанша екеу? Бір. Көтіңкір. Ашып көрген дейді ғой. Адам. Короче, достар. Мен гильдияма набор ашық деп өзім тығы жерсем болады. Гильдияма ашық деп сатып жіберсе гильдиясына набор ашық. Уф, минус. Кетчі бар, кегім подсосатис кеттің ғой. А, конечно. Досы қайда? Досыма мен қасында. О-хо-хо, прикалист өзі. Короче, Мирас бі өзіне қыз тауапты. Мәсі сесті Мирас бі өзіне қыз тауапты. Мәш. Сесестайын өлтіріп тұсаң азуын, короче. Ха, сесетай бұрыт үші сесестай еді. О, қашпаратқан тұрма, типа? Қайда? Қаяққа қашпарат тұру. Блин, Мирас. Месен жатқызыма деп давит етіп отқан бай. Хорош. В общем, бәрі фтел. Ебайш. Қалай өлмей қалды? Ача, нөлевый. Тұрат фен жаққа. Нөлевый. Хорош көтер. Мен түрімді көрсен басын. Түскөр жазан ғой, кет. Сен айттым ғой, фрифайр мен жақсы. Адам. Тері рюкзак көріп тұр қалады. Мен айттым, ал Мирас мені дедім. Бронс көрін ба? Қыстықта кеттім, да. Бронсын жаш. Типа, қатты раш дедіп қоям, ане. Саған құтқару рашты кетті ғой. Прямым. Минус. Минус. Блин, кетчі бар. Көз алымды шлем ұшып кетті ғой. Короче, достар, үстіп бір мәнісі болады деп қой. Өшін топайын аламыз деген ойдам енді. Бірінші попыткен топайын алса, вообще кайф қой. Бірінші попыткадан, короче, достар. Я, бірінші попыткен ол, достар. Бірінші попыткен. Бірінші. Маңғырық тез емес, бірінші. Басына бердің. Лол ма? Лол, прям лол. Хорош. Та, жемшік. Сорып кетеді ғой. Сорып кетеді ма, бұл? Қойды ма? Басына бердің. Градус айтып отырасың, ау, дейм. Атып тұрш артынан. Көреміз. Ана астына келе тұр. Сажим. Атсай. Радой. Артымызда адам бар екен білесің ба, радой дейді? Қалай артымызда адам бар? Көтер, радой. Чортсың сен. Сол ната мен дейін бешіп. Ана, Давид етіп саш мен күйім, пожалуйста. Ол санамыз саған, пожалуйста. Ана, астыда, пожалуйста, Давид. Ема, жөз ешіп кеткен ол. Блин, қаз өмер деп шығады ол. Көтер басында енді өзім жатқызып, өзіме санамай ма? Ее. Саған санамайды ба, әлбім болдыр? Е, жарайды, енді сен Давид етіп салып болды. С
маған да саналмай қалады онда. Мхм. Поздно уж көтеріп алды. Осы қыз бөлет. Давай топпер, давай, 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 давай. Айдан ол. Берес топпер алмасың, чорт боласың. Анау қайда сол орқыт тұрға мен. Короче, қазір осы ботты алмаса, Мирас бой чорт деп жазындар комментарий аспай. Ана-ана стенканың артында. Бұл мен стенканың артында ма? Иә, походу. Жарма, жарма. А жоқ. Давай. Қазір Мирас бой топпер алмаса, ол чорт болады. Көтті дірлетпеші? Ла-ла-ла-ла, ол и так-то чорт, но все-таки ладно. Гранатом с притикин прожарный. Ой, пащ. Айрам, где-то умер, ты. Короче, достар, үстіп видео аяқталды. Короче, видеонасы сіздерге лайк басып, каналға тіркеліп, там 10 сөзден көп комментар жасып кетіңіздер. Сиситайдың каналының ссылкасы описанияда болады. Соған да өтіп, колокольчик басып, подписка жасап кетіңіздер. Сол Сиситай скоро жесткий пранк шығарам дейді. Сол үшін, бүгін бізде осындай видео шықты, короче, топты жесткий алдық енді. Все, давайте, короче. Я топпер бізді қалға, короче. Сөйле, сөйле ал. Барлығына рах. Ой, тоқта, тоқта. Сіздермен болған мен Сиситай және Мирас бой. Бізбен болғандарыңызға рахмет. Лайк басып, қолдап кетулеріңіз. Ой, блин. Короче, түсіндер ғой, короче, давайте.